Ass-agi d asdegdeg, ass-agi. Yiwet n Sidna Yusef, Joseph. Ha, yiwet n Joseph. Yiwet n kayak. Aman ɣer watan llant di les cuisses de poulet. Amek i s-qqaren akken? Entrecôte veau. Porc échine. Côte de porc. Akkagi, ha? Ad ileḥḥu barbecue. Tanemmirt-nwen a Leqbayel. Ḥedd aḥunnu fell-awen. Ay rric ḥader ad texsiḍ. D asdegdeg. Hada felleq ma ara terreḍ akken rebɛa-agi. D asdegdeg. À la santé-nwen, ay Imaziɣen.